Kristu dungdaq kèní vpǿ pè pèmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Luka lèga 2 tot 22 ciq kèní 40 ciq høq íe. Yesu bø̀ng tǿòe. Moshe dvrá taq vgv́rshaq dø dvshv̀n dvshv́rshìlv́m angni gø̀m ráì dvgvp angní nø cv̄mré pè baqò nø gvray kaq shvrúng aqlv́m Yerusalem svng ngvngá mì. Kadø íe wani vkàngpè dvrá kàru taq vlat gv̀lò we nvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúng ràe wa vrū yv̀ngá. Kàngpè dvrá taq kuqcøp tiq shvgùng mvíni kaqøcè vní go shvrúng ràe wa vshǿnshaq dø tiqdvchá angníí gvray kaq shvrúngòe. Simenoí Yesu yv̀ngòe. Simeon tǿò we vsvng tiq pè nø Yerusalem wamà taq v̄le. Ang nø døngman nøtlø̀m pèí nø Israel dvcì kaq nøt shvlø̀m daqò lòng svng càòe. Shànshér pvlàcè gø ang nvng v̄le. Vkàngpè ang Kristu svng mvyv̀ngò dv́ngte nà nø mèshì lúng wa nø shànshér pvlàcèí ang svng dvtáshaq í dá rì. Shànshér pvlàcèí ang svng shø̀lò nø noqngø̀m tùngnu taq welvngni gùng ràe. Wekvt dvrá lòng vtúng vl dø tiqdvchá cv̄nlv́m rvt angpè angmè níí cv̄mré pè Yesu dvgōngā nà ke Simeoí cv̄mré pè svng ang wur taq vbùnò sórí gvray kaq shvring shvtaò nø yadø wàe. Kàngpèá, nà èshø̀n dø tiqdvchá nà vshú pè ang svng akvt mòngzø̀ng dø shèlōngà. Nàí bashà dvcìrì mvdv̀m gø dègǿng yv̀ngà we nà chutchv́ng jejú svng ngàí yv́ng lún bǿngà. Ang nø wv́ngzàrì svng vwv̄nalv́m gálung í nø nà bashà Israel dvcì ngùr dvgùng gø angni íe wàe. Yesu dvng shø̀nò kàrì rvtnø angpè angmè ní nø dádv̀ng wàe. Simon oní angmaq svng shvmv́n dvgǿngò nø angmè Mari svng vlò we nø èyv̀ngò cv̄mré yapè nø Israel dvcì cèrì taq mème gǿ vtv̄llv́m dvpvt gø mème gǿ kùngshi lúnlv́m dvpvt gø vrá vsvng vbønshìlv́m mvshv́rpv̀nrì gø ílv́m dvpvt rvhishaq pè íe. Vrá mème gǿ nøt taq dvdvmò rì dvtánalv́m dvpvt gø gvrayí rvcv̄ngò pè íe. Yapè rvtnø nàdùng nøt svng gø cv̀m mvcǿngí rvtnò dø èyvk vtne a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe kaq svng gvrayí laq shvmv̄nnøng.